Já, 4-0 niðurstaðan, hvernig er svona, bara fyrstu uppræta leik? Bara mjög góð, þú veist, við lögðum okkur alla eina leik því að, þú veist, ef við komum kærleysir sem leik þá hefðu við getað bara lendi í vissinni, en við lögðum okkur allan fram og gekk upp. Hvernig var svona leikurinn lagður upp og voruð þið meðvitað um hvernig fór á Akureyri? Já, algjörlega, en við reynum svo minnst að pæla í því, bara reynum að pæla í okkur að við vinnum okkur leiki, þá gengum við þá, hérna, mun þetta ganga allt upp í okkur. Það var svona, fyrri hálfleikurinn gekk svona kannski svolítið brösulega, en það var svona bara allt annað í seinni hálfleik. Já, þú veist, við vorum með alveg í fyrri hálfleik allan tíman, við bara kannski hefum átt að nýta betur færin á seinasta þriðjung, en við reyndum að skerpa því í seinni hálfleik og það gekk betur. Þú vilt svolítið að heyra það í fyrri hálfleik, hvernig fannst þið svona að fá svona þetta baul og fagna þegar þú klúðrað þér? Bara, þú veist, ja, þetta er bara hluti af þessu og maður verður bara inn að halda haus, þetta er bara skemmtilegt. Það býður ykkar virkilega erfitt verkefni í vikunni þar sem við farið í undanúrslit bikars. Eru það allir gírað fyrir það og hvernig er svona hópurinn stendur? Já, leikum við Víking þá við verum alltaf mjög gíraðir þá leiki og við ætlum bara að koma eins og við mættum að mótiðum í fyrrháleik, í sensleik. Við vorum góðir og vorum harðir og það gekk vel, þannig að við ætlum að reyna að gera betur en þá og vinna leikinn, fyrir úrslit. Stuttið þið mættiðum síðast, þannig að þið eru kannski, já, svona með ferskt minni, hvernig er best að nálgast það? Já, algjörlega. Við ætlum bara að reyna að gera mjög svipa og skerpa á einhvern hlutum sem við þurftum að bæta á í þeim leik og já, bara klára á. Er planið 2 titlar að tímabili loknu? Já, ég held að það sé bara mjög augljóst. Gangi vel. Takk fyrir.